Tai ki heʻemau meʻakai ʻaho ni ko e butter chicken, piisi, sōsisi mo e laisi ʻufi Nuʻusila ki ai. Tau fakafetaʻi pē he meʻa kotoa pē. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa feʻunga, ka ko e fakafetaʻi hoʻo ʻofa. Mālō ʻemau koloa, mālō ʻemau meʻakai, mālō hoʻo ʻofa ʻi heʻemau moʻui, ke mau toe aʻusia mai ʻa e ʻaho ko eni. Ko ia ʻosi lava, ʻosi fakaʻosi ʻaki ha foʻi ioketi. Mei ioketi, kai ʻosi ʻalu mo e foʻi ipu juice, lava ia efiafi. Ko ia ko e ʻufi Nuʻusila ko e laisi. Neongo e meʻa kotoa, tau fakafetaʻi he meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi ʻene ʻofa, ʻe maʻu e meʻatokoni ke tau lave ai. Tāpuekina mo e kakai kotoa ʻoku faingataʻaʻia he funga ʻo e māmani, ʻEiki. Nau maʻu ha meʻatokoni siʻi tukuhāusia he funga māmani. Pea ke ʻaloʻofa mai ki māmani ke nofo melino, nofo ki he ʻAfiona ʻaho kotoa pē ʻemau moʻui. Mālō fau. Thank God for everything you give. Mālō meʻakai ke maʻu meʻa maʻu ivi. Huafa ʻo Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĀmeni. Mai mālō, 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 ʻEiki ʻofa. Fatu ki Tonga kotoa pē. Subscribe mai. Ngaahi meʻatokoni ʻaho kotoa. Fakafetaʻi ʻofa ʻEiki. Tau kei maʻu ha meʻatokoni ke tau lave.